Sira Rakrian Pati. Bes joh ci Ida mé. Bes paek, bes paek. Negak, negak. Bes ngenang dari patih sih. Patih ke janji. Manusia aja bes joh, bes paek. Ini, ini utang sampah nih. Pak Patih, lah nih. Utang. Ini, Cang, nih. Hei! Sikat kloset sih. Negak. Ini bedil nih, Cang, utang. Eh, eh. Kadén ci tong sampah, bener. Eh, eh, eh. Ajiang linggih, patih mara medal, uli kori baraki. Ante, ante, jelek pun kamane. Gigih sendé. Isi nanyong. Kancil, cai. Kancil, ucil, kata naké. Ini kancil. Ucil, tiang kancil. Yang baju demen, ci saluk, ci. Niki, kebaya. Wénten, wénten artiné, kebaya, keyakinan. Pak. Bangunkan. Ya. Yadnya. Sebelum kita membangun yadnya, harus yakin dan serata. Sing pocol, bener, ngelah banyak cara cai, banyak kata dan uli dija cai. Ya. Wih. Dini, memarakan di jagat. Jagat. Apa judulnya? Yé. Jagat. Judul. Judul. Bener mara bangun sing nawang cerita, sing nawang. Wénten niki ring Kemisan. Ah, Kasiman. Kasiman. Kasiman di raja. Oh, iya. Kasiman gitu judul. Yé. Tak lén menurut. Tak lén aja korto. Ada patin salah sini. Bang panas. Apa lah? Majuang, oh. Godoh emon, Cek. Godoh emon. Ingat, Cek. Sukar. Satu, Pak Godoh. Sing ngerti, Cek. Sing inget-inget, Cek. Mulai baru teko, apa takut? Ah. Ingat, Cek. Uli sejepak batan baton. Bener. Nampih linggih Ida ngalan gati kanan Kasiman. Uli sing mabenin pura, bener suba ada dini. Onyang jadi berubah. Berubah pakai bumbu kebiar. Kebiar. Wéh. Kayang yéh kelapa berubah. Berubah jadi coklat. Musim hujan udah nih kali ini. Iya. Nggak, iya. Itu angin Cina ngalan gati kanan. Jajanin, jajanin, jajanin. Jangan mati, Dot. Ayo, aku kan bos keras, aku nggak ngerasa pesada. Ijo cuma kali. Bonyang awang banyak di Carang Sari. Hah? Bener, ngabeh linggih sing ada paling krisikan. Aduh, dari ini. Wah, kalah saing. Yén kalah saing. Aduh. Urén liak Carang Sari, sap. Nah, pada tinggal. Dot, bener minto dan. Urén. Amah sabungkung patih né. Oi, ngujang liang amah bungkung. Sing suka pastinya. Ada nak sekan wane nu baru kita. Gedé gue. Sing puas ini tanggal 16 lo, Dek. Ring dija nih, kau? Dija ada ring dija. Yé. Eh, ya paling-paling sanu ring ninggal ini ke mama lagi ninggal. Wah, wah, eh, iki, matanya. Ngerti sih artinya itu. Oh, tani atur apa sih tuan tu? Barang, barang, tutup deh, nah. Kangkén, kangkén, kangkén. Héi, ya sapa kadang terus? Yang kira kan? Begini. Kénkén niki. Wéh, lano nika. Lais kénkén nika. Totang, Cék. Oh, gitu. Né ké paling luung kanan patih. Kadén calon dadi patih. Kéwan atas patih. Yén sing cager dadi patih, énggalan embayan jejiné. Apa kedék sebenarnya? Patih seken né. Dia bejak kan nyong punya. Héi. Oh, sudah mau mati sudah. Wah, gitu. Cik, eh, aja. Anak mat lu. Wah, gitu. Waduh. Wah, cik semawa. Wah, semawa. Ya. Apa? Apa ini kok? Wah, gitu. Buruan kula. Kira buang. Ini cara belohan patihan. Wah, sok, sok, mantap, mantap. Cél, lagi dia. Cél. Cél. Apa? Kemilu apa? Cara nyaman, Cél. Ucil. Iya. Eh, iya. Oh, iya. Oh. Apa? Tapi kok. Oh, iya. Ayo dulu. Ayo dulu. Oh, aduh, kok kemilu. Jerakanku sayang tejengan itu. Titiang, titiang, Maratu. Mangké anu sojar pun sir-sirang pati lawan kita mangké. Tapi wéh ngetel pawecanan palungguh cokor itu. Apan sira Tuhan pinaka ulak mangap macan gading marwadan kesiman diraga. Apané pinaka tulang mangap macan gading dini di puri kesiman. Benar saja. Kéwala kéné. Tapi malih. Ada né ngawin sukseka ring jero antara dayane ati. Dagingnyané napi? Kudang tiban kadén bena suba dadi patih-patih sama patih. Kudang tiban dadi patih. Ring jagat ini kesiman. Lot masih bena dadi patih nomor satu ngalih tegah. Ané paling tegeh dini kesiman. Pas bakal dadi patih kudang tiban kok. Nomor sing, nomor sing nek mana level, nek masih. Anu waras pun sira yang maheti. Lamakaning sida. Kamulih ikanang sedawa. Kita kala suba, bena maan ané madan sedawa kala ditu. Sing ada bani panjak baudana tanda timani para baca. Bena ngelingihin tongos ané nomor satu dini. Dikané apa ané madan sedawa? Sedawa. Apa ané madan sedawa? Ya, sing ada nyidang kalahan. Teka nomor satu, Bang. Satu. Oh, ya, suba patih, suba melinggih di kursi nomor satu, cai dadi apa idep cai? Ora. Dia ada gubernur, dia cocok. Kondén. Jeneng si jabo sing cocok. Oke. Hei. Apa nana panuaya belut? Ada dingeh orta. Sedah wong ada tongos ditu di Sétra Gandamayu, di Panepi sira di jagat kesiman. Di Sétra Gandamayu, tongos. Luang. Iya. Lah, jadi alih, durung. Nah. Apa jadi? Ini sapunika komentarnya durus. Lantur lampah sini. Bang bakat kan ada mana sih? Iya. Eh, terus. Sini. Iring tadi, iring tadi, nah. Tadi. Wanunan pariagan lampah sini tuan. Inggih dulu. Siapa, siapa? Dan apa ini? Oh, siapa? Neng nak adi mana? Siapa? Siapa? Lo nak siapa? Siapa? Ning, Aji nu ngigel. Injak sedot nyonya ibu, eh. Wih. Sira kok. Suba neked di panepi siring jagat Kesiman. Iwasan ci. Tapi ini kok, ini kok. Ada taru gedé. Ada gugumukan. Gugumukan, ya? Tut, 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 kelot kau, kelot kau. Apa ini kau? Ditu beno parkir, Bang. Wah, serius nih, Ngong. Kan, Bang, noleh. Wah, iya. Ya.